nga himay wasa harambay handong skripya và pangini bukla mara nanta yung sumi bara và omini ya tradition man yung arhazara kulit ina yung majitip nga mabiyung aram jitip adami và ni pa yung baraw la ina yung imang sai aram ni jitip na ina yung ibuat yung nakili và ni pa yung baraw nga aram jitip irgi emang ya tidak mau ida membai hayung wa ito lado ikon hado iksu hado ipai baranga ito sibori humana lang at sing kasan yung ngawmiw la ngawsa ngawmiw ngaslong arusa ngala umiw iya madong skasaria iya rusa ngabiw arusa ngawmiw abuto ikole umiw at isonong nga sai khoi sai tinya din tayo umaga jitiwa ye diniu ito na yung nasa nang iya ang lang siru una lang take 10 problema